Hello everyone, ecche hone hiloi bhat hela? Te mui ecche hiloi hiloi bhat helung. Te mui tomare video guri dong side, sei pariba. Tumi sebatte banei donge. Te iben olode mui ekkan midukke ragangor. Te indi bachuri malaguno bek ready oi pureyon. Ikkunu olode fry guribatte ekdom ready hombe ai de. Te murichano inguri mui tel majjong, bek ready guri lungi ai. Te hoba se bachurigunot ahi el el guri sini hi dagi de, sini olode hudu pada dagi donge de. Mone ekkore rag julinei, hitte olode te more puji ani no de do, ei puji ani no dinei rage hudu pada donge. Ai dotte tare rag julinei hudu pada dagi dinei bej aro hudu padani sot oyede, tumbaj oyede de. Ama dijono hoda ole hole hoi no pureye de, se hoda no homar, ei bachuri mala gorongotte se hoda hombe. Te samochan degilunge do dela huttur lamba. Te hi oye orbo? Gelle bola je bachuri mala gocchong, hoda mane tel uri purinei puro poja poja royonge de. Ekka ole bo honde, ye duk pele bile buj abujen na ekkan hinguri hon, e senekke oyede ai de. Te sittun duri olode mui lamba samechoi bachuri mala goronge ai de. Te har har favorite bachuri mala, mone gorong ama Changmagunor prai bekkunor favorite obode. Te mui olode mor pet purile bekkunor pet purette dokke pang, mui sot pele bekkune sot pebak parapang ai de. Ei se monando ole holunge ai se hodagan. Te indi olode mui hudu dadi ranongor, ekdom ibeno sot oyede. Te ye bachuri malaganotto siji pureye ikkunu mane jul dimme ai de, siyen olode mui je murichan ugujje, ei se murichan olode ekka pani dinei mui gurinei sijenge ai de. Te ingurinei dile olode bachuriguno ugure ugure ekka ekka jal jal mane sodonde ai de. Te mo bachuri tonano oi pureloi ikkunu bari dongotte ai de. Te mo bachuriguno dokkani henjan olo ekka comment guri janeyo. Sot obar oi na no oi ai de. Te indi dadigano oi purelo mui ekkena ron dinei gabi donge ai de. Te hub sot oye, tumbajo nigiler de. Aro ton age, ikkunu video bo thum no goccho. Ibet olode mui tidegulo ranongotte ai de. Ei telan olode hoba ai ekka peja peja, siyen olode bachuri malaganot bej ye tel oye do, sittun rageyonge ai de, holi manjor. Te mui hongotte ai telano hi borbat jedo, borbat no jok. Ei senotte olode mui ibet tidegulo loi samugo sach banangotte ai de. Te mui tidegulo loi samugo sach banele olode ekkene mui samugo sachani gurinei sijenge ai de. Te tidegulogani olode mui gabi dibar hure hure te jabi donge ai de. Te singuri ranile olode ye mane tide no tai de ai de. Te tidegulottun olode bej lariyo di no pare, bej lari dile olode tide oi. Te sokke manuchune olode hode jut pande, hub sunong honde, mane huttri mile hadot pile tide jinis ranile bej mane tide oide ai de, ajole noi je. Lokki ok, hutteri ok, rani jana porede side. Hutteri ar lokki, sini manujo hoda. Te iben olode bigun sumi ekka jul guri lungi ai de. Te har hon tonan gom lagilo ekka comment guri janeyo, bekkun gom thakko, bye bye.